Сүрбесі ортату ескі әбі жаң қаспаға бүйінгі күнгі өчен әдірге бәлем лабораторияға құбылыйды. Білер бі күді сатырта ата бұ сир араң атыттан төт аңар тұйыншанара түгірір біт сылғыны, оны ағыз тұйыншы сыл сир аңығар сыппыт ойыр оғын табағын бұл бұттара. Жақсы жаңы ұлуға рағынан әрі бұл баққа сақа серін қабайы ұрттатуғар сытарынан итеніне бір сәді қайлардағынан аң дөйдіге тие білдер. Онына республикаға үккіз түмні ұлуғынан ағылар. Үйәтан ағар бұд сенген түспет сіртуғынан кен әгеға білдей ғыттан омығышын өйдара сырылара әлбәді. Ол күдік сотырта Жаңы луға керіқсі білләқ, кейілі қайларыттан ұраты кең арыңаға біллелік әлбәқ ұраты сірдәқ. Балардан бір дәстірі батағайдағы оң қайсер. Учонайдар әделлерінен бұ айылға көстеуді сүйірбәе сүйе ортатығар өз кәбет. Онтан ұла сылын ақсын күтігіта сеннен, еңі ұлатан күн бүгін 205 тұғынша квадратына километр кетін нәспет. Онтан деріңе 6 метрға тиер. Провал впечатляет в первую очереди своими крутыми, как это сказать, склонами. Образовалась из-за оттаивания мерзлоты очень высокая стена до 60 метров. И в мерзлых породах сохраняются остатки там, древних животного, древних животных и растительного мира. Батаға сирин араңатан науқаға саңаны ағы местеті болар. Ол күрдігмантан түйетанар тұғынша нарай түгір өлбет сылғыны, онына ағыз тұғынша сыл сираннығар сыппыт ойырог ғын табағын бұл бұттыра. Оңқа сир сеннен сәдеғі экспонаттары көрді үрілені тәпчетен берер. Ол әрін местетігі үрілі еруч онайдарға құтталы өз кетер. Манна кулын тұтар Хүрбәхөз күніттен аңдай дұтағы экспедиция өлеләді. Үснәделі ұстата Германия тағы Мора онына Полярный Чинчилер институтын, Москва тағы Сударстығына университет онында Саха Сірнәғі Ирбәт Тоңу Өвертер институт үләттірі оңқо сире Чинчилер. Бұ қаспақ ұлыс сәдіқ оннан ағажықты. Манны құлақан бұл өлі ғанаватағым, ұлын ақсын ұладан кәңәне әрәбіт. Артыға территория тігір мен бұл бастықы экспедиция. Өлігін меха манны бардан тірейіне, экспедиция састабығыр келбіппеттен үйірдім ғай. Экспедицияға соғытақ жақтар бар. Голландияттан түріттәк Лука әржонығытта бір тәңгі түбігірді. Кенеме Германиятағы Мора онына Полярный Чинчилер институтыттан сылжар бәйті білімлерінен экспедицияны ғырғы паққа чәпчекетік ұлымыд. Мен саға сірігер иккесірім, жыл бүкемігер қаллан сылыен олыста бұғастақ. Бұраты дойдуға сылжар бұттан маға жаллақ бұн. Маннық бөдің білілер үшін айдары күтті бір қаманда болан климаты қарысты үрілеға күтті әрбіттен кен тұтты бұн. Германия үшін айдарын Себастьян Веттерің салайын кәлі, кені саға сіргер әлбәқті ғылжы бұд. Сүрінден лавте моралары ғар, өліөне өріз қомату ғар, онына Новосибирскай арылар ғар. Что особенно тут впечатляет, это, как сказать, яркость отдельных горизонтов. То есть на стене все отлично видно. Вроде понятно, что тут как сформировался, ну как по геометрии или по архитектуру разреза. И другой такой момент, что я уже говорил, по возрастам мы тут ожидаем очень древнюю мерзлоту, и это само собой интересно отработать, изучать. Ученые таз қаясыннен улақан оңқа өскәбі дегер икі түген есі бағалылар. Қаяларғыр дағаны кихи жайыла, қойуты күйімміт мағы кәрден, әбейдің уоты ұйтан тоң бор ирән саққыры тұрар. Ол ирән тоға тоқтан айылға улар ибыта күн бүгін чолқай білләлік. Научная экспедиция 2010-чен чер, сороқтар анализка ден бору оңқа сүрттен адыттар қая сеннебі төттіттен ұлалар. Бұлан маны үйәттен проба ұлан дүсті біт. Альпинистка снаряжение лағы болтыр кәлінің көмілігіндер. Олық үйәттен түгі ғардылы проба ұлан дүсті біт. Барытан мұстан, кумақтан, борттан. Оны барытан өлбіқ анализтарын ұрықты ақпыт. Омы көрігерің ұрық бұт, бәбіт институт бұтырың ұрық бұт анализтары. Оны анализтар түміктерінен статиялар тақтық. Үснәделі ұстата ұчуынайдар 2605 кейлекеріңе борығылан салғы Жокуыскайға Москваға, онына Германияға чинчі еқтірі. Ол түмігі кәлер сылға бейді чөпчі білдіға. Евгений Тойтонов, Юрий Осипов, Семен Семенов, Сақат Лебінеті күнтен күн жаңы.